jembatan Tulampa. Yo, aduh, hampir aja ada kecelakaan, guys. Tuh. Ketik deui we, aduh, belokan. Alhamdulillah untungnya kecek naon. Aya kejadian naon. Iya ya. Atur jalan tah, cing we motor tah. Jil, amankan Jil, maju gitu Jil. Maju. Rame woi. Ngantai tuh, buka rantai ilat kana ngantaina. Agak sedikit macet kawan, aduh.